Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi bersama channel VR Pijat. Baik teman-teman, setelah lebaran saya akan buat konten kembali ya teman-teman, mengenai kesehatan, pemijatan alternatif, totok saraf maupun refleksi ya teman-teman. Semoga teman-teman dalam keadaan sehat, lancar menjalankan ibadah puasanya yang sudah selesai. Sekarang sudah lebaran ya teman-teman. Dari channel VR Pijat, minal aizin wal faizin, minal faizin. Nah, batuk teman-teman. Minal aizin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin ya teman-teman jika ada kesalahan dari channel ini. Dari kata-kata saya buat teman-teman, saya mohon maaf dengan sedalam-dalamnya ya teman-teman. Nah, baik, video kali ini sambil ngevlog ini teman-teman, saya ada di Madura ya teman-teman, masih ada di Madura. Ini sudah habis lebaran ya teman-teman, udah sore. Nah, jadi saya akan membagikan cara-cara saya ketika saya memijat kelelakian. Oke teman-teman, nah video kali ini saya akan sharing kembali ya teman-teman, pengalaman saya ketika tanpa syahwat ataupun ejakulasi dini ya teman-teman. Nah, ini rambut baru teman-teman. Nah, habis dicukur karena habis lebaran ya teman-teman. Nah, jadi tambah ganteng. Nah, oke teman-teman, kita langsung membuat kontennya ya teman-teman, sambil santai habis lebaran, habis ini teman-teman, habis dari keluarga ya teman-teman. Nah, jadi di sini saya akan bagikan kembali bagaimana memijat refleksi ataupun totok saraf ya teman-teman. Untuk mengatasi kelelakian kita, tentunya tidak bosan-bosan saya akan memberikan tutorialnya ya teman-teman sebelumnya. Tapi saya akan pijat dada ya teman-teman, karena ada batuknya ini teman-teman. Seperti yang dicontohkan di channel ini, saya pernah membuat videonya ya teman-teman, bagaimana cara mengatasi batuk yang tidak kunjung sembuh. Nah, jadi teman-teman, jika teman-teman mengalami ataupun cara mengatasi bagian-bagian yang paling penting, artinya ketika teman-teman mempunyai keluhan pada batuk teman-teman, silahkan teman-teman tonton video ini sampai selesai agar teman-teman tidak salah cara memijatnya. Di mana Bang letak titiknya? Karena di sini banyak pertanyaan-pertanyaan, mungkin lebih dari 2000 mungkin lebih dari 100 orang yang bertanya di daerah saya, langsung bertanya, langsung keluhannya ditanyakan kepada saya, langsung saya buat videonya di sini teman-teman. 1000 orang mungkin segitulah ya teman-teman, kalau kita kumpulkan mulai dulu sampai sekarang, ratusan orang, ribuan orang, bahkan bisa nyampe jutaan nantinya ini teman-teman. Nah, oke, sambil bicara sambil ada pemberitahuan ya teman-teman. Jadi saya benarkan dulu. Nah, saya benarkan dulu. Oke, langsung ya teman-teman. Nah, untuk yang mengatasi batuk, ini saya pasang kopiah dulu ya teman-teman, agar lebih lebih ganteng. Oke teman-teman, nah ini agak kurus karena mungkin puasa, karena pengaruh puasa ya teman-teman. Nah, jadi teman-teman, jika teman-teman mengalami keluhan masalah batuk yang pernah saya contohkan di channel ini sebelumnya, walaupun teman-teman tidak memijat di bagian area refleksi tangannya ya teman-teman. Nah, di sini saya akan langsung pada intinya untuk memijat batuk yang tak kunjung sembuh ya teman-teman. Nah, di mana Bang letak titiknya ketika batuk ya teman-teman? Nah, saya contohkan sebelah saja teman-teman. Teman-teman kalau mau pijat, teman-teman wajib memijat satu dan yang lainnya, artinya sama-sama dipijat kanan kiri. Karena kemarin ada komentar dari teman-teman, dari subscriber saya ya teman-teman, yang berkomentar bahwa Bang, kalau memijat kaki apakah yang bagian kanan saja Bang? Nah, saya jawab di sini, untuk bagian kaki refleksi ataupun mengalami lemah syahwat bagian kaki, itu seharusnya dipijat kanan dan kiri ya teman-teman. Nah, untuk yang batuk di bagian ini ya teman-teman, di bagian ini jangan
dipijat ya teman-teman. Artinya jangan diurut seperti ini teman-teman, jangan diurut. Terus bagaimana bang caranya agar ini bisa teratasi batuknya? Nah teman-teman tinggal letakkan saja jari kita ya teman-teman, letakkan saja jarinya di bagian bawah tulang ini. Nah di bagian tulang ini letakkan seperti ini. Saya dekatkan kameranya sambil ngevlog sambil buat konten ya teman-teman. Nah kita tekan di area bawah tulang ini, kelihatannya teman-temannya karena ini agak sore. Nah seperti ini kita tekan dan kita goyang seperti ini. Nah ini menurut pengalaman saya teman-teman. Teman-teman cari di bagian ini. Nah ini akan tembus ke bagian-bagian tertentu seperti paru-paru, lambung ya teman-teman. Nah ini terutama untuk orang yang batuk. Kenapa buat konten ini? Karena saya tadinya keselak ya teman-teman, karena di awal video kan ada kesalahan ngomong ya teman-teman. Nah jadi di sini harus kita tekan. Ini akan tembus ke bagian belikat, ke bagian belakang ya teman-teman. Nah di bagian ini gimana agar supaya lebih terang. Nah seperti ini saja ya teman-teman, karena kebetulan saya nggak bawa tongsis ini teman-teman, habis lebaran jadi saya langsung buatkan kontennya di sini. Nah ini tekan dan kita goyang-goyang saja seperti ini sampai rasa sakitnya, sampai rasanya sampai ke bagian ke bagian dada ya teman-teman, sampai ke bagian dada agar pernafasan kita ya teman-teman, agar pernafasan kita menjadi lega, menjadi enteng di bagian ini ya teman-teman. Nah di bagian ini, nah kan ini diwajibkan ya teman-teman, jika teman-teman mengalami keluhan batuk ataupun seperti apa namanya cekuan ya teman-teman, seperti ini ya, itu apa namanya kalau bahasanya itu, kalau orang Madura cekuan ya teman-teman. Ya cekukan. Nah begitu seperti ini ya teman-teman. Itu harus di sini kita urai dan kita lemaskan seperti ini. Digoyang-goyang saja ya teman-teman, kanan dan kiri. Nah seperti itu jika teman-teman mengalami batuk yang tidak kunjung sembuh. Nah bagaimana cara mengatasinya untuk lemas syahwat ya teman-teman, seperti yang saya katakan di awal video tadi. Karena seperti pertanyaan-pertanyaan yang sudah banyak sekali, pertanyaan jutaan pertanyaan ya teman-teman, sudah tidak ternilai angkanya lagi pertanyaan-pertanyaan tentang mengatasi lemas syahwat ya teman-teman. Nah karena saya sudah membuat kontennya ya teman-teman, saya sudah membuat kontennya, tapi ini ada pertanyaan kembali lagi, maka saya langsung buatkan setelah saya habis lebaran ya teman-teman, setelah habis ini ganggu ini ya, ini ya teman-teman. Nah ini tidak saya geser-geser lagi kameranya ya teman-teman, ini langsung kita bahas tuntas, kupas dengan cara mengaktifkan energi-energi kelelakian kita ya teman-teman. Nah di mana bang letak titiknya? Mungkin teman-teman yang sudah lama bergabung dengan channel VR Pijat ini mungkin teman-teman bisa memahami, tapi yang baru bertemu dan baru menemukan channel ini pastinya teman-teman belum paham ya di mana letaknya. Langsung kita praktekkan di area betis ini ya teman-teman. Nah di area betis ini kita tarik ke bawah. Nah dari atas tarik ke bawah ya teman-teman, dari atas tarik ke bawah, dari bawah kita tarik ke atas, sampai sini kita berhenti. Nah sampai sini kita berhenti dan kita goyang-goyang seperti ini. Nah ini adalah teknik-teknik untuk kelelakian yang lemas syahwat, ejakulasi dini bisa teratasi dengan pemijatan seperti ini. Nah begitulah ya teman-teman, begitu dan begini caranya agar kita selalu sehat ya teman-teman, agar selalu sehat di bagian ini, karena di sini adalah pusatnya ya teman-teman, pusat daripada saraf ya teman-teman, untuk
Fungsinya untuk melancarkan sirkulasi ya teman-teman, sirkulasi darah ataupun penyakit kolesterol, asam urat di bagian ini kita tekan. Dan ketika kita menemukan suatu kelenjar ataupun suatu yang membuat kita kesetrum dari sini sampai kaki teman-teman, maka teman-teman berada artinya teman-teman tepat pada titik sarafnya ya teman-teman. Nah, seperti itulah cara-cara saya teman-teman. Nah, ini berapa lama Bang? Ini berapa lama pun terserah teman-teman, walaupun 1 jam ya teman-teman, 1000 jam ataupun 1000 kali, terserah teman-teman. Karena di sini haknya teman-teman, mau pijat berapa kali itu terserah teman-teman. Yang pastinya lebih banyak kita mengurainya, maka kita lebih sehat ya teman-teman tentunya. Nah, di bagian ini. Nah, seperti inilah cara saya ketika memijat refleksi maupun memijat yang lainnya. Oke lah teman-teman, sampai di sini dulu. Mudah-mudahan video singkat ini bisa bermanfaat buat teman-teman, jadi sebuah pelajaran ya teman-teman. Nah, saya sudah menjawab semua komentar-komentar yang ada di WhatsApp ataupun di yang ada yang langsung bertemu sama saya. Baiklah teman-teman, mudah-mudahan ini bermanfaat. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini lagi banyak orang nih guys. Nah, ini guys. Nah, ini kosar ini guys. Nah,